Tuiṭum ih kan zoh leh dingmi cu Nebuchadnezzar ih mang le a sullam thu kan zoh tlang ding. Hmaisa ah Thukham Thar sungah Bawipa ih tiamkamnak ṭongkam hrekkhat pawl kan hmu thei. Culo Thukham Hlun ah tam zet hmuh ding an um. Profet ti ih kawhmi 16 an um. Thukham Hlun netalam bu 17 rak ngantu pawl an si. Isaiah ihsin Malakhi tiang hi an si. Mi hrekkhat in Daniel cu thuanthu ṭha ngainuam simthiamtu le ngantu mi ropi zet a si, tiah an ti ṭheu. Asinain Bawipa Jesuh in cun profet ti ih a kawhmi a si ta riai. Matthai bung 24 cang 15nak sungah khan kan hmu thei ding. Hmailam thil thleng ding thu hi Pathian in Daniel hnenah tam zet a hmuh a si ti a fiang. Hrekkhat cu a rak cang zomi thu an si ih hrekkhat cu Khrih a rat tikih kim leh ding pawl tla an si. Hmailam thu theih thei dan. Daniel cu miding fel ti ih rak theihmi a si cia. Hi caan ah hin Ezekiel khal a rak nung ve. Daniel, Noah le Job. Hiti pathum hi mi ropi asilole miding fel ti ih rak kawhmi an si hai. Ezekiel bung 14, cang 14 le cang 20nak ah khan kan hmu thei ding. Daniel hi a no lai caan ihsin Pathian rak riantu a si. Babilon siangpahrang in Daniel le a rualpi pathum pawl hi thawngthlak dingah le Babilon rampi sungih mifim, mithiam si dingah fimthiamnak a zirh hai. Rawl ṭha le wine rawl thaw zetzet a pek hai. Asinain Daniel cun hi an pekmi ei le in a tum lo. Hi thil pawl hi cu Pathian dik lo hnenih hlanmi pawl an si, a ti. Culakah Daniel cun a nungmi Pathian Jehovah, Israel Pathian sawn kha rian dingin a hril sawn. Cuvek thotho in an rualvah pathum khal in an tuah ve. Pathian in fim le thiam dingin a tuah hai ih midang pawl, mi upa pawl hnak khal in an fim ih Babilon siangpahrang in cuih an fimnak cu a hmuh in a theithiam hai. Daniel cu Pathian ih pekmi fimthiamnak cu a hmang thei cih. Daniel bung 2 cang 1 ihsin cang 23nak kha a zatein Daniel ih thuhla kha kan hmu thei ding. Zan khat cu Babilon siangpahrang in mang a nei. A thaizing ah a mizan ih mang kha ziang a si ti a thei nawn lo. Babilon ram sungin ih mifim an timi pawl cu puithiam pawl le khuazing biatu an si. Hi pawl hin siangpahrang cu a mang ih a tican ziang a si ti an simfiang thei lo. Daniel le a rualpi pathum pawl in van ih um Pathian hnenah siangpahrang pa ih mang ih tican thei le sim thei dingah an dil. Pathian in an thlacamnak a sang hai ih Daniel in siangpahrang ih mang a manmi le a tican pawl cu fiang zetin a sim thei ṭheh hai. Daniel cun Bawipa a duhdawt ih milem hnenih hlanmi rawl pawl ei a hrial. Leitlunmi pawl lakah fianhrialte a um vek cekci in kannih khal in kan um thei ve ding a poimawh zet. Fimnak hrang thla a cam. Cuvek thotho in fimnak hrangah Pathian hnenah kan dil ve a ṭul. James bung 1 cang 5nak sungah khan fimnak a tlasammi pawl in Pathian hnenah dil uh, tiah a tinak kha kan hmu. Daniel thlacamnak Pathian in a let ih Daniel in Pathian a thangṭhat. Daniel bung 2 cang 30nak ah khan kan hmu thei. Asinain hngalnak ih kan hman pang a si ahcun Pathian in fimnak in pek cuang lo ding. Kuatkhat Peter a tumpi 5 a fate 6nak ah khan hmu thei ding. Pathian khuakhan hmailam thu theih ve kan duh a si ahcun Daniel vek ih Pathian hnenih kan dil ve a ṭul. Tu cu lalram pali thuhla kan zoh ding. Siangpahrang pa in a mangah ziang thu pawl a hmu? Daniel bung 2 cang 31nak ihsin cang 35nak ah khan kan hmuhmi cu siangpahrang pa ih mangah cun a tum zet le a mak zetmi milem, a var zetmi le a tleu zetmi, asinain hun zoh tikah ṭihnungza a simi kha a hmai a din a hmu. A lu cu sui hlir ih tuahmi a si. A ṭaang le a kut cu ngun in tuahmi an si ih, a tai le a cawn cu dar ih an tuahmi an si. A ke pawl cu thir ih tuahmi an si ih, a a kizaphak cu thir a hrek, tlat a hrek ih tuahmi an si. Cuih milem cu siangpahrang pa in a zoh ih cuti ih a zoh rero laifangah zohman ih tham loin kham ih lungpi pakhat cu amah tein a cim ih thir le tlat ih tuahmi a ke cu a deng ngah ih a zam ṭheh. Hmakhatte ah thir, tlat, ngun le sui pawl cu an cim ih ṭhal ih fang rialnak hmun ih leivut bangtuk ah an cang ṭheh. Cuih leivut pawl cu thli in a sem hlo ṭheh ih a neh malte hman ding a um loin a sem ṭheh. Asinain cuih lungto cu a ṭhang vivo ih tlang tumpi ah a cang. Leilung pumpi a khuh ṭheh. Siangpahrang Nebukhadnezzar ih mang sullam kha ziang a si pei? Daniel bung 2 cang 36 ihsin 43 kha kan vun siar asile, Daniel ih a simmi cu milem ṭhen li ih ṭhen hi a dotdot te thlengmi ram asilole uknak pali vek an si, a ti. Sui thawi tuahmi milem ih lu khan Nebukhadnezzar ih ram Babilon, BC 605 ihsin 538 kha a hmuhsakmi a si. Hlan Babilon cu tuisan ahcun Iraq kan timi hi a si. Amah ṭheh ah ram uknak pathum a um lai ding. Cucu ngun thawi tuahmi a ṭaang le a kut, Medo-Persia, BC 538 ihsin 333 ram uknak kha a hmuhsak. Medo-Persia cu tuisan ahcun Iran kan timi Iran ram hi a si. Dar thawi tuahmi a tai le a cawn in Greece, BC 333 ihsin 63 tiang kha khami uknak kha a hmuhsakmi a si. Hi ram pawl in leitlun pumpi an uk ding. Asinain ram hmaisa deuh vekin cun an ropi in an cak lo ding. Cun thir thawi tuahmi a ke in Rome, BC 63 ihsin AD 476 tiang ih lalram asilole uknak kha a hmuhsakmi a si. Hlan Rome kha atu ahcun Italy ram kan ti reromi a si. Ram palinak cu rei lote cu a cak zet lawk, thir in thil dang a siatsuah thei vek khi a si. Asinain leh hnu ahcun thir cu tlak thawn a rawi awk ih lung vek cun a ṭang lo. Hi lalram pawl cu lungtumpi in a siatsuah ṭheh hai a si. Cun lungpi, the stone, thuhla kan zoh sal ding. Lungpi cun ziang a hmuhsak pei? Fate 44 ihsin 45 kha kan vun siar asile, milai uknak hnuai ih ram pali thu kan theih feng zo vekin caan a dotdot in an thleng awk vivo khal kan hmu thei ding. Caan netnak ahcun Pathian in amai uknak rampi a dinsuak leh ding. A dang uknak le ram pawl cu siatsuah ṭheh an si ding ih, amai ram in a net tiang le kumkhua in a lal ringring ding, lalnak a colan ta ding. Hi lungpi in hi thu hi a hmuhsakmi a si. Zawi kut hman ih tuah lomi lungpi thukham hlun pawl kan zoh asile, siangpahrang ti ih kawh Messiah asilole Khrih ratnak ding thu an simcianak hmun tampi ah kan hmu thei. Anih kha milai dang vek maimai a si lo zia kan hmu thei. Milai ih tuahmi a si lo, Pathian Fapa a si. A ram cu ramdang hnak khal in a ropi in a cak ding ih kumkhua ih kumkhua in a uk lanta ding. Pathian in Nebukhadnezzar ih mangah ram pali a peh ding thu a sim. Cu ṭheh in Messiah, Pathian lalram, a ra thleng ding a si. Ram hmaisa bik cu Babylon ram a si. A fate 37nak le 38nak ah khan kan hmu thei ding. Khrih lalram pathum sungih pahnih. Pathian in ziangkim a thei. Pathian in Nebukhadnezzar ih mang a rak thei ih Daniel ih hnenah cuih thu cu a simfiang ṭheh. Himi ṭheh ah ziang a cang ding ih leh hnuah ziang a cang ding ti khal a thei ṭheh. A liamcia thil kan theih hnak khal in Pathian in hmailam thil thleng ding pawl hi fiang zetin a thei sawn. Pathian cu thuneitu hmanah ziangkim parih thuneitu a si. Zo par vek khal ih thuneitu khal a si. Pathian in siangpahrang Nebukhadnezzar cu mi ropi takah a tuah. Daniel bung 2 cang 37nak. Amah ṭheh hnuah siangpahrang dang a suahter, Daniel bung 2 cang 39. A netnak ah amai fapa mal neihsun in ṭuan leh ding. Bawipa Jesuh Khrih ti ih kawhmi cu kumkhua ih kumkhua uktu lal thuneitu a si ti kha a fate 44nak sungah fiangten kan hmuh theimi a si. Asile Khrih ih thuhla rak phuancianak tawiten kan vun zoh sal ding. Daniel cu profet 16 lakih tel thukham hlun bu 17nak ngantu pa a si. Profet tam zetin Khrih ratsalnak caan le thuhla an ngan. Isaiah in bung 40 cang 3nak kha kan siar asile, Matthai bung 3 cang 3nak ah tipil petu Johan in Khrih ih lamzin a sialnak a tak ih a famkimnak na hmu ding. Isaiah 42 cang 1 kha kan siar asile, Matthai bung 12 cang 18 ihsin cang 20 ah Bawipa Jesuh cu rundamtu ih hril a sinak ah a tak ih a famkim zia a lang ding. Isaiah 61 cang 1nak kan siar asile, Luk bung 4 cang 17nak ih a famkim zia. Bawipa Jesuh Khrih amah rori in Thlarau Thianghlim ih sim bangin Isaiah ih ngan le Thlarau Thianghlim ih hriakthihnak thawngin Thuthang ṭha a simnak thu a rel. Isaiah 53 cang 7nak le cang 8nak kan siar asile, Dungthluntu bung 8 cang 30 le cang 2, cang 30 cang 5nak ah Filip ih simmi Isaiah in Jesuh Khrih ih thihnak thu a sim timi kha fiangten a famkim zia kan hmu ding. Baibal bung cang hmun tam zet ah Jesuh Khrih leipar ih a ratnak thu an ngan. Pathian in cutin a cang ding a ti vekin an can vivonak khal kan hmu thei. Asinain hmun tam zet ih nganmi thu pawl a famkim hrih lomi tam zet an um. Khrih a ratsal tikah an thleng leh ding a si, tiah ralṭha zetin tuini ah kan sim ngam a si. Profet pawl in Khrih a rat hmaisatnak thu an sim. Hi pawl in Khrih a ra sal ding, voihnih a ratsalnak si timi thutak zum theih dingin a hngetter a si. A ngaitu nan zate parah Pathian in a thar in thluasuah malsawmnak lo pek seh. Tampi kan lungawi.